likaJesu nanamuhla kusihlwa. Haleluya. Ngekutitfoba lokukhulu. Ngitawucela ngikhalalisela moya ongcwele lokhona phakathi kwethu. Haleluya. Simshayele tandla ukhona bazalwane. Haleluya. Ngibe sengibingelela ngalokukhethekile batali bethu eNkosini. Noma bangekho phakathi kwethu siyazi ukuthi ngamoya bakanye nathi. Haleluya. Ngibingelele leligatsha lasesitsheni. Haleluya bathandekayo. Ngibe sengibingelela tinceku netincekukati taNkulunkulu. Bantfu labadzala badikhoni. I-praise team. Bomake nabobabe, bogogo nabomkhulu. Iyouth kanye na Sunday school. Haleluya bazalwane. Nginibingelela nonke ngegama likaJesu. Amen bazalwane. Ngingumfana kaNkulunkulu. Ngingumake nami lebe angibhucabhucane adla konke. Haleluya. Kodwa lefika livi laNkulunkulu lahlala yehlula inhlitiyo yami. Haleluya bazalwane. Ngathi ngcumela kuhamba ebukhoneni benkosi. Haleluya bathandekayo. Tono tami tithethelelwe. Ligama lami libhaliwe encwadzini yekuphila. Haleluya bathandekayo. Ngingumfati lowesaba uNkulunkulu ngato tonke tikhatsi. Haleluya bathandekayo. Ngide tikhatsi lapho ngitawuva ngathi ngiyaloke kufuna uNkulunkulu ngimesabe. Kepha ngimesaba ngato tonke tikhatsi. Haleluya bazalwane. Haleluya bathandekayo. Ngitawutsandza nje kutibongela ebuholini balakhaya. Kutsi emazulu angikhombe kutsi bengingeta ngitosherisha bufakazi bami nani nanamuhla kusihlwa. Haleluya bathandekayo. Liyasho livi laNkulunkulu lithi thina ngekwethu kude lesikwatiko. Haleluya. Kukhuluma asikwati nekuthandaza futhi asikwati. Haleluya. Kodwa uMoya oNgcwele losisitayo lithi livi laNkulunkulu uyasigubulela. Haleluya bantwele. Nami Nkosi yami ngithe nangithola lo mbiko Ngeva ngathi ngathi hey Nkosi yami mina esontweni ngidabe ngingekho haleluya kodwa babe sebangithuka ngiyangena lapha ngabo past haleluya bazalwane ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu longiphilisile lokuvuka nje kuleli langa lanamuhla ngiphila akuyi ngalokuthi ngiyati ngoba tintfo ngitenta kahle haleluya umusa waNkulunkulu haleluya bazalwane sesikhona namuhla enkonzweni yebantfu labasha haleluya bathandekayo Tishayele tandla nawe ukuthi uphumelele namuhla. Haleluya. Siyazi-ke ukuthi akudibantfu labasha bodvwane. Haleluya. Lithi livi laNkulunkulu waze waphenduka ugucuka ube sidalwa lesisha. Losho ukuthi sonke lo sikhona la endlini sibasha. Haleluya bazalwane. Haleluya bathandekayo. Siyambonga uNkulunkulu. Haleluya. Ngalali livi lakhe uyasiyala ngalo, uyasicondzisa, uyasiphuthatha aphindze asisole lapho lasisola khona. Haleluya bazalwane. Bengifundza incwadi yaGenesis. Haleluya. Ngibuka indlela uNkulunkulu ladala ngayo umhlaba. Haleluya bathandekayo. uNkulunkulu udala konke. Haleluya. Ukudala ngokuthi akhulume livi. Haleluya bazalwane. Uthi akube khona. Asinasakhulumile lokuthi akube khona lokhu. Kube sekuyaba khona. Haleluya bathandekayo. Haleluya bazalwane. Losho ukuthi livi linemandla. Haleluya bathandekayo. Udala konke siyakwati bazalwane konke lakudala uNkulunkulu ngelisuku ngelisuku. Haleluya. Uthi mase akudalile konke uyakubuka uya-admirisha uthi kuhle. Haleluya bathandekayo. Nginanokuthi ukhuluma livi. Ngila ebumcokeni bekukhuluma livi. Haleluya bazalwane. Haleluya bantwele. Livi linemandla. Kuso sonke isimo lohlangabetana naso khuluma livi. Haleluya bathandekayo. Mangabe uhlaselwa kugula, khuluma livi. Haleluya. Kugula kutawube sekuyanyamalala. Usho ukuthi yenkosi thina ngemivimbo yakho siyaphiliswa. Saphiliswa, sisetawuphiliswa futhi. Haleluya. Kuthi makuchamba noma ngabe yini, khulume livi. Thina siniketiwe tingcayingcayi letilivi bazalwane. Emlonyeni wethu akuphumi lokunye, kodwa kuphuma tigadla telivi. Haleluya. Lekulwa sincobe Sathane kanye nemachinga akhe. Haleluya bathandekayo. Uthi noma ngabe uyagula bazalwane. Uyachubeka nekudala ke uNkulunkulu, ugcine ufika esikhathini lapho khona sekadala khona umuntu. Haleluya bazalwane. Nakadala umuntu bese akidwanile tonke tilwane letihlahla. Haleluya bathandekayo. So kuniketa umuntu iauthority ukuthi aphathe lokhu lokunye lokuyindalo yaNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Ngiyacela sivule ngafishane emabhayibhelini ethu encwadini yaGenesis chapter 2. Amen. Genesis chapter 2. Thank you, Lord. Sitawufundza nje verse 7 na verse 8 na verse 9. Cela usifundzele make Vunganze. Jesus. Genesis chapter 2 verse 7. Sihloko sithi insimu yase-Edeni. Nkulunkulu Simakadze wase ubumba umuntu ngeluthuli lwemhlabathi, waphefumulela umoya wekuphila emakhaleni akhe, umuntu wase uba ngumuntu lophilako. Amen. Nkulunkulu Simakadze wahlanyela insimu yase-Edeni ngasempumalanga, wambeka khona-ke lo muntu labesamentile. Nkulunkulu Simakadze wamilisa emhlabatsini tonkhe tihlahla letibukekako letimnandzi, ekhatsi nensimi wamilisa sihlahla sekuphila kanye nesihlahla sekwati lokuhle nalokubi. Hallelujah. Ngicela usifundzele verse 21 na 22 make ku the same chapter. Verse 21. Ngakho-ke Nkulunkulu Simakadze wamehlisela umuntfu butfongo lobukhulu walala. Nkulunkulu wase ukhipha lolunye lwetimbambo takhe wagcwalisa sikhala ngenyama. Nkulunkulu Simakadze wambumba lomsikati ngelubhambo labelukhiphe kulomdvuna, wase umyisa endvodzeni. Haleluya bazalwane. Haleluya bathandekayo. Wamdala kanjena ke uNkulunkulu umuntu lomdvuna kanye nalomsikati. Haleluya bathandekayo. Wase uyabathatha ke ubabeka lapha engadzeni yase-Edeni. Haleluya bathandekayo. Ingadze yase-Edeni beyimelela kukhona kaNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Beyimelela ipresence yaGod. Haleluya bathandekayo. Ngoba liyasho livi laNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu njalo ekupholeni kwelanga bekahamba ayoyibuka. Haleluya bathandekayo. Ngize ngakhumbula indzaba yelibhokisi lesivumelwano kuma-Israyeli. Haleluya bazalwane. Nginalokuthi nje ticishe tifana naleti ndzaba ngalokuthi lelibhokisi lesivumelwano kuma-Israelites belirepresenta bukhona baNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Uze uyeva Davide ukuthi hayi lapho lebe alishiye khona endlini yaka-Obedi Edomu seyibusisiwe uNkulunkulu soyibusisile. Haleluya. Ngenxa yalelibhokisi lesivumelwano lebelihleti le uthi hayi khona alilandve ngoba nabo lapho sebaqala kwenta umshiko. Haleluya bazalwane. Sebangasalandzeli timiso taNkulunkulu ngoba kukhona baNkulunkulu bebungasekho phakathi kwabo. Ingakho batholakala balilandza libuya kubo litohlalela ngakubo. Haleluya. Maselifikile ke libhokisi sebayakuva kuba khona kwaNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Haleluya bazalwane. Ngiyacela siqhubeke sifunze make sifundza encwadini yaGenesis chapter 3. Sitawuqala kufundza kuverse 1 siyofika kuverse 24. Uwela kwemuntfu esonweni. Amen. Inyoka yayinebucili kwendlula tonkhe tilwane tesiganga labetentile Nkulunkulu Simakadze. Yatsi kumfati, Kodvwa ngempela Nkulunkulu ushito yini kutsi ningadli nome ngusinye nje sitselo setihlahla lesisensimini? Amen. Umfati waphendvula inyoka watsi, Singatidla titselo tetihlahla letisensimini, ngaphandle kwesitselo sesihlahla lesisekhatsi nensimu. Nkulunkulu utsite, Ningasidli sitselo sesihlahla lesisekhatsi nensimu, ningasitsintsi nekusitsintsa, kuze ningafi. Inyoka yatsi kumfati, Ningeke nife. Kepha Nkulunkulu uyati kutsi mhlazana nisidla, emehlo enu ayawuvuleka, bese nifanana naNkulunkulu, nikwati lokuhle nalokubi. Haleluya make ngicela uve ume La kulenzinyana lena kwanyalo. Haleluya bathandekayo. Haleluya bazalwane. Nabo ubuqili benyoka siyabubona. Haleluya bazalwane. Ikhohlisa umfati. Haleluya bantwele. Iyefika inyoka ensimini yase-Edeni. Iyamtfola umfati uhleli ngekuthula. Haleluya. Ifike iyamkhweshisa ebukhoneni baNkulunkulu. Haleluya. Ifike iguculela inkulumo. Haleluya. Yena shangathi kumele vele lesihlahla sidliwe. Haleluya bazalwane. Ize iyabutisisa. Ithi kodwa vele ushito ukuthi ningasidli. Haleluya bazalwane. Haleluya bathandekayo. Seyigcine seyimfaka idoubt nalo Eva Uthi akhuhlukise kahle umcondo atibutisise lo kodwa vele ushito mbamba yini. Haleluya bantwele. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwele. Nasekamfakile lo mcondo loyo ugcine uyayengeka naye. Haleluya bazalwane. Njengoba sathi nje lokuthi uma ukholwa bakhona labamelana nelivi laNkulunkulu lelikuwe. Haleluya bazalwane. Inyoka yafike yathi ukuthi Eva bekayaliwe, bekaniketiwe livi, bekanaketiwe lokuthi kumele baphile njani lapha engadzeni yase-Eden. Haleluya. Kodwa naye seyifike imelana nalelivi, imelana nalomyalo lebe ula ngekhathi uEva. Haleluya bazalwane. Njengoba kwenteka nje esikhathini salamuhla Uthola abazalwane noma ngathi bazalwane noma ngathi bathandekayo noma ngathi sebaguqula emavesi eliBhayibheli. Haleluya. Bafuna ukufeza inkanuko tabo balingise nayi inyoka. Haleluya bazalwane. Uva umzalwane sekathi hey uNkulunkulu sitana tisitako. Haleluya. Kube sothi uyabuta lokuthi kubhalwe kiphi kwevincwadi lokho. Athi ungakunaki lokho nakatshela ukuthi uNkulunkulu usita loyo lakisitako. Haleluya bazalwane. Ingako baprofeti sebaze balekelela uNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Sebafike esigabeni sekuba netinsita. Mawungabuka emasontweni lamaningi sekusebenza indzaba yetinsita. Haleluya bazalwane. Belekelela uNkulunkulu. Kunabo holy water, kunabo holy oil, kuze kube nanemaduku. Haleluya bazalwane. Ngike ngabuka status salomunye umzalwane ubhalile ke ukuthi tawube kunengqungquthela yenkonzo lenkulu. Haleluya. So ubhalile ke la kugcineni ukuthi mawuta la nkonzweni ubophatha lithawula lelimhlophe libe ne ne special offering. Haleluya bazalwane. Ngatibuta lokuthi ngabe le special offering bese sihambisana nelithawula lelimhlophe sengilesi kanjani ke leso. Haleluya bathandekayo. Angisho bazalwane ukuthi bangaphi inkosi yami baprofeti baNkulunkulu ngoba angibati lokuthi usuke bembuleleke ini. Haleluya bazalwane. Lokuthi baze bafike lapho kulesinqumo leso. Haleluya bazalwane. Lengikwatiko nje ukuthi uNkulunkulu yena yedwa uphelele. Haleluya. Akadzingi tinsita. Haleluya bathandekayo. Nangetikhathi taMoses nakabuya entsabeni iSinayi siyathi ukuthi uMoses wabikwa uNkulunkulu wambitela entsabeni iSinayi ambitela kuyomniketa imiyalo. Haleluya. Bayathathana boMoses naJoshua nabaya bakhuphuka bayashiya ibandla laNkulunkulu bashiya etandleni ka-Aaron. Haleluya bazalwane. Bathi nabefika uyawuthola umyalo Moses, uyawubhala etibhelekeceni. Haleluya. Uyatithwala tibhelekeca utanato. Mababuya beva umsindo lomkhulu uthi hayi bo yini ngathi umsindo wempi. Haleluya. Uthi Joshua hayi mina ngibangathi umsindo wekuhlabela. Haleluya. Sebatibuta lokuthi kambe ngabe yini le lengaka lesebajabulisile bantwana baka-Israyeli. Haleluya bazalwane. Nabefika bafike bathola sebatendele insita yabo. Haleluya bazalwane. Sebeva ngathi ukuthi lo nkulunkulu labahamba naye akasiko enough. Sebeva ngathi sebafuna lo Simakadze labatamlandzela. Haleluya bazalwane. Bathola sebatibumbele lithole legolide. Haleluya bathandekayo. Sebakhothama lona sebenta konke la kulelithole. Haleluya bazalwane. Lithi livi laNkulunkulu yadzabuka inhlitiyo yaMoses kangangoba watholakala sekusaphaka naleti bhelekeca tematshe tavele tacetuka. Haleluya bathandekayo. Ngalesinengiso lebe abona labantwana baka-Israyeli basenda. Haleluya bazalwane. uNkulunkulu wethu ukhona, uyaphila. Haleluya. Lithi livi laNkulunkulu asimfune ngato tonke tinhlitiyo tethu. Sibe sesenda lokho lakufunayo. Sibe sesiyamethemba. Haleluya bazalwane. Ube soyakholwa futhi ukuthi lokho lokucelako utakwentela uNkulunkulu. Haleluya. uNkulunkulu akalahlani. uNkulunkulu uhlala nathi njalo imihla nemalanga. Haleluya bantwele. Ngicela uchubeke make sifundza usifundzele verse 6 na verse 7. Ngakho-ke wathi umfati kube abone ukuthi lesihlahla sasifanele ukudliwa, Oh, Jesu. nekuthi sasibukeka sisihle, nekuthi lesihlahla sasifanele ukuhlakaniphisa umuntu, wakha kulesihlahla wadla, wanika nendvodza yakhe nayo yadla. Emehlo abo bobabili ase ayavuleka, batibona kutsi bangcunu, base batfunga emacembe emkhiwa batentela kwekuvunula. Haleluya bazalwane. Haleluya bathandekayo. Amen. Naba sebasidlile sono. Haleluya. Sebayadamza ekhathi esonweni, sebabhuqa ngekhathi esonweni. Haleluya bazalwane. Kodwa lokumnanzi kuthi bayakibona khona lapho lokuthi sebente intfo lengakafaneli. Haleluya bathandekayo. Ngoba masowubhuqa emdzakeni uyativa futhi uyatibona. Haleluya bantwele. Ubone lokuthi uyabona ke le ndlela lena lesengiyithatha akusasiyo, seyiphambukile, seyiyisa ekubhujisweni lokumbula phakathi. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwele. Naba sebatholakala batentela emacembe. Haleluya. Batfunga emacembe emkhiwa bentela batentela kwekuvunula. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwele. Mawubuka nalamacembe kude nalembe angabafikisa khona. Haleluya bantwele. Ngoba emacembe ayabuna, athi ngekubuna ome, athi nasomile abe sayahohloka. Haleluya bantwele. Bebatawujinge vele basale bandunu. Haleluya bathandekayo. Emva kwekube sewudle sono, Sathane ube sewuletha sisombululo lesisheshisako. Haleluya. Kepha sibe sisesikhashana. Haleluya. Sibe singeke sikhonze. Haleluya bathandekayo. Ubona sikahle for the time being. Haleluya. Kepha siphetho sempilo yakho ukubhubha lokungcina phakathi. Haleluya. Akehluleki Sathane lokuthi uthi masowutibona abe sothi hayi phela vele bekufanele wena wente kanjena ngoba kunje kunje. Ukuniketa letizathu bazalwane. Haleluya. Athi vele bekufanele. Bekufanele vele nje ungadisoli. Haleluya bathandekayo. Uthi ngesikhathi sowurealize lokuthi kwaze konakala. Haleluya. Lapho suke sekude ukuthi utakureversa njani. Haleluya bathandekayo. Besikhuluma nebazalwane masiseda ngala nkonzweni sithi uyathi kuye kwenteke thina besisebentela khashana ukuthi uma ubuya emsebentini uve lokuthi ya uyabona ngidiniwe, ngisafuna nje ukulalala, ngisafuna ukuphusha noma ube nalokuthi ngisafuna ukuphusha la imarking. Haleluya bazalwane. Lokwentekako waze wahlala wangeti esontfweni ube solubambuyekele, ubone siyashaya isikhathi lekumele ngabe seliyaqala kusonto, ubone siyaphuma futhi solokude wena lokwendile. Haleluya. Uze ufike esigabeni sekuthi uyathi kube ngimane ngaya esontweni. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwele. Cela uchubeke make ufunze verse 8 to 13. Ekupholeni kwelilanga beva uNkulunkulu Simakadze ahambahamba ensimini. Bo-Adamu nemkakhe bambhacela uNkulunkulu Simakadze emkhatsini wetihlahla tensimi. Kodwa uNkulunkulu Simakadze wabita Adamu wathi, "Ukuphi?" Waphendvula wathi, "Ngive livi lakho ensimini, ngase ngiyesaba, ngobe ngihamba ngcunu, ngabhaca." uNkulunkulu wambuta wathi, "Ngubani losakutshela ukuthi uhamba ngcunu? Sewudlile yini lesitselo salesihlahla lengakuyala ngaso ukuthi ungasidli?" Adamu waphendvula wathi, "Ngulomfati longinika yena kutsi ahlale nami. Nguye lona longinike lesitselo, ngase ngiyasidla." Nkulunkulu Simakadze watsi kumfati, Yini ke lena lose uyentile? Umfati watsi, Ngikhohliswe yinyoka, ngase ngiyadla. Haleluya bazalwane. Haleluya bathandekayo. Sebasidlile sono. Sesilethe lihlazo nemahloni nekutisola. Haleluya bathandekayo. Ingakho sebatholakala babhacile. Haleluya. Haleluya bathandekayo. Uyababuta uNkulunkulu uthi ngubani losakutshele ukuthi uhamba ngcono? Sewusidlile yini lesithelo salesihlahla lengabuya ngaso ukuthi ungabosidla? Esikhundleni Adam avele nje athi yebo Nkosi sengisidlile. Usafuna kuphusha iblame naye ayiphushele kulomunye. Usafuna kuveta lokuthi akukabi i-idea yakhe. Haleluya bazalwane. Lithi lapha kuverse 12 Adam waphendula wathi ngulomfati lowanginika yena ukuthi ahlale nami. Nguye lona longinikile lesithelo. Ngase ngiyasidla. Haleluya. Haleluya bazalwane. Umfati akakasithathi isithelo wavele wasihlohlobetela emlonyeni wa-Adam. Haleluya. Umnikile wasithatha naye wabe soyasidla. Haleluya bazalwane. Liyaqhubeka lithi uNkulunkulu simakadze wathi kumfati yini ke lena lose uyendile. Umfati wathi ngikhohliswe inyoka ngase ngiyadla. Haleluya bazalwane. Bowude yini mfati ligunya lekwala enyokeni uhambe ngetimiso nangemitsetfo uNkulunkulu lebe akunikete tona ekuqaleni. Haleluya. Haleluya bazalwane. Kodwa ke kude ifikile inyoka yamthola lo mfati ukuthi akakaqini ekukholweni, akakasimi, yaseyithatha over. Ingakho kuvele kwabalula ukuthi ivele imshaye nge-250 kanjalo. Haleluya bazalwane. Haleluya bathandekayo. Ingakho ke lokhu sebasidlile sono sesibalethele ihlazo nemahloni. Sebayakesaba. Haleluya bathandekayo. Bese bakhweshile endzaweni uNkulunkulu labe babeke khona. Haleluya. Sono siyakukhweshisa ebukhoneni baNkulunkulu. Haleluya. Bekabashiye kulena uNkulunkulu iposition. Kodwa ngenxa yesono sebadiscovera okuningi basesela baze bakhwesha batholakala sebalapha khashane. Haleluya bazalwane. Mina nokuthi nje namuhla kusihlwa sono siyakususa endzaweni yakho. Haleluya. Mangabe sikuthola usekhathi endlini yokukholwa siyakukhokha uhambe uyobhuca idzaka udle mashica lengaphandle. Haleluya bathandekayo. Haleluya bazalwane. Nalokuthi nje bantu bethu labasha kuletikhathi lesiphila kuto timatima. Haleluya. Utawufika umuntu asengithi ngumngani wakho athi hayi ngizafuna kuvakashela lesontweni lakho. Haleluya. Afike angene la, nakangena la athi hayi uyabona le nto labayikhulumako lapha esontweni lenu, hayi ayikho, asesijike ngala kanti soyakuphambukisa. Haleluya bazalwane. So kukhokha endlini yokukholwa lapho logcineke khona soyodlisa emashica lengaphandle. Haleluya bathandekayo. Lapho masowutetela konke uyakhwesha uNkulunkulu eme lapha akubukele ubhuce wente konke. Haleluya. Kube sekuthi lapho bese umfuna khona womele yena ulambile yena ube soyavela utokurescueisha. Haleluya bathandekayo. Haleluya bazalwane. Ngicela uchubeke makumfundzele verse 14 kuya ku-20. uNkulunkulu ukhipha sigwebo. uNkulunkulu Simakadze wathi enyokeni, njengoba sewente lokhu, sewucalekisiwe ngetulu kwato tonkhe tilwane, tonkhe tifuyo, nato tonkhe tilwane tesiganga. Sewuyawuhamba ngesisu sakho ngesikhatsi sonke sekuphila kwakho, udle lutfuli lwemhlabatsi. Ngitawubeka butsa emkhatsini wakho nemfati, nasemkhatsini wentalo yakho nentalo yemfati. Yona iyawufihlita inyoka inhloko yakho, wena uyawuluma sitsendze sayo. Wathi kumfati, ngitakwandzisa buhlungu ekukhulelweni kwakho, bube bukhulu kakhulu. Utawutala bantfwana kabuhlungu. Ufisa kwakho kuyawuba sendvodzeni yakho, yona iyawukubusa. Amen. U-Adamu watsi, Njengobe ulalele livi lemfati wakho, wasidla lesitselo salesihlahla lengakuyala ngaso ngatsi ungasidli, umhlaba sewucalekisiwe ngenca yakho. Sewuyakudla kuwo kamatima onkhe emalanga ekuphila kwakho. Uyawukuvetela emanyeva nelukhula, wena uyawukudla lokumila esigangeni. Uyawusebenta kamatima, ukujulukele kudla kwakho, udzimate ubuyele emhlabatsini, ngobe vele watsatfwa kuwo. Njengobe ulutfuli, uyawubuyela elutfulini. Adamu wametsa umkakhe watsi ngu-Eva, ngobe waba ngunina wabo bonkhe labaphilako. Haleluya bazalwane. Haleluya bathandekayo. Na uNkulunkulu soyasibona sono sabo Adam na Eva kanye nenyoka. Haleluya. Nangu sowukhokha sigwebo. Haleluya bathandekayo. Sowukhokha sigwebo lesitholakala siba buhlungu kakhulu. Haleluya bangcwele. Ukhokha sigwebo lesibuhlungu. Haleluya. Ngiyabona naye uNkulunkulu akazange atsandze lokuthi asikhokhe, kodwa bekufanele lokuthi asikhokhe. Haleluya bazalwane, ngoba lithi livi laNkulunkulu inkokhelo yesono kufa kwaphakadze. Haleluya, haleluya bathandekayo. Phindze lithi livi laNkulunkulu kude sono uNkulunkulu langasijezisi. Haleluya, bekufanele lokuthi abajezise vele batobona nalokuthi bone kangakanani. Haleluya bazalwane, ukhokha toti tigwebo uNkulunkulu letibafanele. Inyoka kuyifanele ukuthi idle luthuli. Haleluya, liphindze lithi livi laNkulunkulu yona seyawufihlita inhloko yayo, indvodza iyawufihlita inhloko yenyoka. Haleluya, inyoka iyawuluma sitsenze sayo. Haleluya, kumfati wafika kwandzisa buhlungu ekukhulelweni kanye nasembelekeni. Haleluya, ku-Adamu wathi njengoba ulalele livi lemfati wakho wasidla lesithelo salesihlahla lengakuyala ngaso ngathi ungasidli, umhlaba sewucalekisiwe ngenxa yakho. Haleluya bathandekayo. Haleluya bazalwane. Ingakho nanamuhla siye sibe nako lokuthi umuntu udalwa esonweni. Haleluya bathandekayo. Ingakho imihla nemalanga siyadzinga ukutihlambulula phambi kwaNkulunkulu. Haleluya bantwethu, siyadzinga ukutihlambulula, kuletha konke kuNkulunkulu, simcele asigeze imicabango yetinhlitiyo tethu. Haleluya bazalwane, ngoba sono vele sihlale simtungeletile umuntu, sihlale simlandzela, sihlale simfuna. Haleluya bathandekayo, sasukela la ekucaleni. Haleluya bathandekayo, lowonile utfola umvuzo wekona. Haleluya, utfola sicalekiso, ube sowuphila ngaphansi kwesicalekiso. Haleluya bazalwane, kuze ngamunye nangamunye ke atokhona kutigeza kwakhe ukuthi aphile ungcwele. Haleluya bathandekayo, abe sowuyatihlambulula. Haleluya bazalwane. Haleluya bangcwele, ngiyacela usifundzele make verse 21. Nkulunkulu Simakadze wehlela bo-Adamu nemkakhe kwekwembatsa kwetikhumba, wabembatsisa. Haleluya bazalwane. Our God who provides with permanent things. Haleluya. Haleluya bathandekayo. uNkulunkulu wethu akalahlani. Haleluya. Noma ungadla emgconyeni, noma ungabhuca lidzaka, haleluya, kodwa uNkulunkulu akakulahli. Uyasithanda sonke. Haleluya. Lithi livi laNkulunkulu uyasibeketelela ebuthakathakeni bethu. Haleluya. Ingakho liphindze lithi umuntu uyamlandzelela kude kube kusekupheleni kwempilo yakhe. Haleluya bazalwane. uNkulunkulu usinika tintfo leti permanent, usinika tintfo letikhonsako. Haleluya bathandekayo. Akukhathalekile lokuthi bebamenyanyise kanganani. Haleluya, kodwa nangu uyayibona lento labayembethe lokuthi angeke izibafikise endzawo, angeke ibaside. Haleluya, utfolakala ubentela kwekwembatha ngetikhumba. Haleluya bazalwane. Lithi leli lelivi laNkulunkulu, uNkulunkulu simakadze wendela boAdamu nemkakhe kwekwembatha kwetikhumba wabembathisa. Haleluya. Lalisho ukuthi wavele wathatha wabajijelela wathi minani bonani ukuthi ngidawembatha kanjani. Haleluya. But lithi wakuthatha yena ngetandla takhe wabentela. Haleluya. Wase wabembathisa. Haleluya bazalwane. Khona lapho solo ukhombisa luthando. Haleluya bazalwane. Solo uyakhombisa lokuthi noma ngabe sonile kodwa yena uyohlala asithanda njalo. Haleluya bazalwane. Haleluya bazalwane. Noma ngabe bebonile kodwa utholakala soyabendela kwekwembatha nokuthi batifihle. Haleluya bazalwane. Ngalokuthi sowubuka lalo behluke emkhathini wemacembe lawo betendele wona netikhumba. Haleluya. Siyazi lokuthi sikhumba asidzabuki. Haleluya bazalwane. Bekade ukuthi lokho kwembatha lokho kutawuba lasta. Haleluya bathandekayo. Ngitawucela bakuphuthe umfundzele chapter 22 kuya ku I mean verse 22 kuya ku 24. Bo-Adamu na-Eva bayacoshwa. Nkulunkulu Simakadze watsi, Asenibuke, Adamu sewunjengatsi, sewuyakwati lokuhle nalokubi. Angahle akhe kulesihlahla sekuphila adle, bese uphila kuze kube phakadze naphakadze. Ngako-ke Nkulunkulu Simakadze wamcosha ensimini yase-Edeni kutsi alime umhlabatsi labetsatfwe kuwo. Wamkhipha lo-Adamu, kwase kutsi ngasempumalanga nensimu yase-Edeni wabeka emakherubhi kanye nenkemba lenelilangabi lephendvuphendvukako ilindze indlela leya esihlahleni sekuphila. Haleluya bazalwane. Haleluya bathandekayo. NaNkulunkulu sowutholakala uyabacosha. Haleluya. Bo-Adam na-Eva bayacoshwa ensimini yase-Eden. Haleluya bazalwane. Haleluya bathandekayo. Uyamphelela uNkulunkulu kwethemba Adam ukuthi angahle akhe kulesihlahla sekuphila adle bese uba nekuphila lokuguna phakathi. Haleluya. Ngakho ke utholakala ufika esigabeni sekubacosha. Haleluya bazalwane. Haleluya bantwele. Ngoba mase wende sono kube sekuba nale nkokhelo. Haleluya. Bekangasafanele kuba khona la ebukhoneni baNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Ingakho uyamkhweshisa, umkhweshisela lapha eceleni. Haleluya. Uzutholakala ubeka emakherubhi nenkemba lephendvuphendvukako. Haleluya. Ilinze indlela leya esihlahleni sekuphila. Haleluya. Haleluya bathandekayo. Ngalamafishane lokusho ukuthi lizulu alisilo lanoma ngabe ngubani. Haleluya. Haleluya bangcwele, kepha nalowo lowente intsandvo yaNkulunkulu asesengalapha emhlabeni. Haleluya. Haleluya bangcwele. Nginalokuthi nje namuhla ntsambama asendeni lokho uNkulunkulu lakufunako. Haleluya. Asinikele asinikeleni liwonke ekwenteni umsebenzi waNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Haleluya bangcwele. Asitifakeni liwonke la ebuNkulunkulwini. Haleluya. Ngakho ke asihambeni simsulwa endleleni yekukholwa. Haleluya. Lithi livi laNkulunkulu thina siliphunga lelimnandzi. Haleluya. Asithi lapho sihamba khona bangaze batibute lokuthi kodwa make nyoni manimbuka nje umhlobo luni lwemuntu. Haleluya. Imisebenzi yakho nekwenta kwakho akube ngiko lokufakazelako. Haleluya. Bangaze batholakale bakhuluma noma ngabe yini, ube ukhona wena uthi ungumntwana kaNkulunkulu, uyakholwa. Haleluya bazalwane. Nginalokuthi nje sonke uNkulunkulu uyasithanda, uyasifuna futhi ukuthi siyo siyophelela emaphakadzeni. Usifuna ngebunjalo bethu. Haleluya bangcwele. Ngizonimema nje namuhla kusihlwa ukuthi uNkulunkulu uyasifuna, uyasithanda. Yebazalwane asithandazeleni indlala. Indlala yekulambela uNkulunkulu ngato tonke tikhatsi. Haleluya. Sithandazele koma. Somele uNkulunkulu ngato tonke tikhatsi. Haleluya. Siyatibona letikhatsi lesesiphila kuto atisito letimnandzi, atisito naletijabulisanako. Labanye batitshela ukuthi baseta emhlabeni. Yebazalwane setawushuka kulomhlaba lona. Haleluya. Kude ku-enjoya lokutawuba khona la kulomhlabathi lona. Simo sisetawuba sibi kakhulu. Thina kuletikhathi leto asifune umbuso kaNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Khona uNkulunkulu wethu wethembekile. Uyaphila. Utasisita ngato tonkhe tikhatsi. Haleluya bangcwele. Livi laNkulunkulu alengedwa futhi alincishiswa. Haleluya. Ngiloko uNkulunkulu nanamhla kusihlwa lebe akubekile enhlitiyweni yami kutsi site sitohlephulelana kona.